Ще хоткар Израил мета кстеп. Банген пршай Карошия. Упрасен бачлоч кар Юкрен. Бадя кабалатеп ком Владимир Зеленский. Хага джига чикранчу мета кстеп. Ула хот я кар Израил. Банген скама кар Нонрем. Банген пршай Карошия. Мбат ком чуру я Путин. Хага ни джингар тма чу Путин я кар Иджугу. Накал я упрасен джу кар Юкрен Владимир Зеленский. Ulai yang nujur kena kicing syak tombor jauh kari jengu kumpa tombor kena Nazi Germany ya ke Europe ha kena kicing aja keren jauh presiden jauh kari Ukraine Vladimir Zelensky ulang Nazistska partia šla ke Europu i hotila znišiti vse, znišiti vsih, hotila pitkoriti narod i ne zališiti vid nas, vid vas, ničo, i navid imeni i slidu. Вони називали це остаточним рішенням єврейського питання. Ви пам'ятаєте? Впевнений, нікого не забудете. Хакопор в Назійська Гертмайка, Європ. Кіко обен пенджерлун на Рокчадонг. Наду кажін дон чинг ем. Хаду кимен цимбрио. Мбат кані кажін лей чонг кі кадей. Бан корубі кі чака кі пута. Кабадей кі чонг ай чонг пі. Онг прасан кі Юкрен. Ула онру. Мбак кі куару бан пенду джаджі кажай пенрио. Mbak dia kan nih, upresiden juga Ukraine long, dah ke final solution jom kijiu. Kan nih kijiu nujar jom presiden ke Ukraine ya kan nih kijiu saya pertama jom kijiu. Kom haki por bahaya pertama ke Nazi sih ke Europe. Kadai nama bagai kijiu tombor jom Putin nih kiri pajba, ban penduduk aja ke Ukraine. Kalau kom haki por jom kita lah. Kau beli cipon.